следующий вопрос, который бы я хотел с вами обсудить. Что делать-то? Мы об этом обязательно поговорим. Tulemast meil on algamas teine arutelu teemaga, nagu kelle oma on minu YouTube video ja üldse autori õigused. Ja meie moderaator on Silvia ja arutelu toimub eesti keeles. Для тех, кто обычно нас смотрит, это обсуждение на эстонском. И если вы не совсем понимаете, ничего страшного, мы потом обязательно ключевые вещи под этим видео переведем и расскажем, если вы совсем не поймете. Но это очень хорошая практика, послушайте умных людей на эстонском языке. А nüüd töötab, jää. Nüüd ma saan aru sellest. Tere, minu nimi on Silvia Urgas. Ma olen advokaat, aga ma olen ka väga kirglik muusikasõber ja üldse remixi ja vaba kasutusesõber. Ma kirjutasin oma magistritöö samplimisest näiteks. Ja minuga koos on siin täna Juhan Lepassaar, kes on siis Euroopa Komisjoni digitaalvaldkonna asepresidendi Andrus Ansipi kabinetiülem. Siis on minuga koos veel Tarja Saar. Privet. Creative Narva, juht võib just öelda. Jah, küll. Ja siis Remi Proal. Tere, privet. Leial Jeans Bloody firma juht, produtsent vist Ki nimel võiks rohkem... Erinevaid nimesid. Erinevaid nimesid. Ja meie teemaks on autoriõigused või kellele kuulub minu YouTube video, mis on selline mõnes mõttes väga intrigeeriv ja hea küsimus, kust kohe alustada. Et kõelda nii laialt, kellele kuulub minu YouTube video, siis kuidas sellele üleüldse vastama hakata? Kas keegi soovib, et see? Ja see oleneb võib-olla ka sellest, et mis see video täpselt on, et kas sa oled selle ise üles võtnud kuskilt või on see näiteks mingi kuskilt mõjalt interneti avarustest leitud muusikavideo, mida sa oled siis postitanud oma nimelt. Ja viimasel juhul see selgelt ei ole ju sinu oma. Et see on kellegi teise oma. Aga oletame, et see on äkki kombinatsioon sellest mõlemast, et ma olen võtnud muusikavideod internetist, näiteks ühe artisti omad, ma olen need kokku töödelnud erinevalt, ma olen teinud mingi 10 videot kokku, ma olen teinud näiteks, kus näitab selle artisti arengut ja siis ma olen sinna kõrvale filminud ka ise ennast, kuidas ma reageerin nendele videodele. Et ma näitan korraga nii neid videoseid, mis siis ka ilmselgelt ei ole minu omad, vaid on mingi muusiku omad ja siis ma ise näiteks samas teen midagi, mis on kindlasti ka nagu minu tehtud, et kuidas sellist olukorda? Et mul oli just selline juhtum siin eile täna ja leidsime siis YouTube'is on selline nagu mõista selle kohta nagu fair use. Ehk et kui, no põhimõtteliselt on selline vaikimisi kokkulepe, et kui on kasutatud lühemaid kui 30 sekundilisi klippe, neid pandud kuskil teise konteksti või loodud nende nagu sellise liitmise või kokkumiksimise teel nagu mingi uus väärtus, et siis automaatrobotid ja ka käsikontroll üldiselt sellised asju nagu ei tuvasta. Et see on nagu mingi selline vaikimise kokkulepe, noh, vähemalt ma sain niimoodi aru. Ja see on selline asi, mis siis töötab hästi teie hinnangul? No, kui ma mõtlen nagu enda nagu mineviku peale ja sa mainisid siin ka, et magistritöö sul oli eks samplimine, siis ma arvan, et selline samplimine ja teiste kogemustest õppimine ja nende taaskasutamine on ju üks selline progressi nagu aluskive või, et noh, pidevalt on sul mingi baas või ikkagi ees, mille pealt sa noh, teed selle järgmise arengu üppe. Et ma näen nagu seda pigem positiivselt, jah, õppimist siis. Ehk siis kokkuvõtlikult võib siis öelda, et
YouTube'i video , kui ta ongi tehtud sellisena , siis kuulub natuke sulle ja natuke kellelegi teisele ? jaa , ma arvan , et ega selline loomingu uuskasutamine , taaskasutamine , sellele mingi uue vungi pealekeeramine , et see ei ole ju mingisugune digitaalse ühiskonna leiutis . seda on varem ka tehtud ja tegelikult need reeglid , et kuidas siis sellisel juhul näiteks , kui sa teed seda selle eesmärgiga , et seda siis nagu hästi palju produtseerida ja selle eest palju raha saada , et kuidas seda raha siis jagada selliselt , et need , kelle loomingut sa oled ka kasutanud , saavad sellest ka oma osa . ja ma arvan , et sellel ei ole ka midagi paha , sellepärast , ja ma arvan , et ükski muusik ei vaata sellele halva pilguga , sest ta teab seda , et see tähendab ka seda , et kui tema enda loomingut taaskasutatakse , et siis ka temal on õigus saada sellest mingisugune kopikas endale . et iseenesest ma arvan , et mis on probleem siis YouTube'i puhul või ütleme , et mis on üldse selle nagu debati olemus , on see , et autorid või autoriõiguste omanikud tunnevad , et on selline üsna suur vahe selles , et kuidas erinevad platvormid tasustavad nende loomingu kasutamist . ja võib-olla lihtsalt , et illustreerida seda , et ma toon mõned numbrid , et noh , need numbrid on niimoodi , et kui sa mõtled , et meil on olemas kolm sellist nagu muusika , no tegelikult on rohkem , aga ütleme , kolm peamist muusikaplatvormi , kus siis muusikat nagu kuulatakse , et millel ligi pääsetakse , et üks on kindlasti noh , kui sa oled Apple'i maailmas elad , eks ju , siis sul on see Apple Play , mida sa kasutad , siis on Spotify on kindlasti üks teine ja kolmas üsna populaarne on YouTube . ja kui nüüd vaadata seda , et kui nagu tuhande korra kohta , kus on siis näiteks ühte muusikat kuulatud , et kuidas siis tasutavad need platvormid muusikuid või autoriõiguste omanikke , siis näiteks Apple Play või Apple maksab siis tuhande korra kohta $7.3 autoriõiguse omanikule , Spotify maksab 4.4 ja see vahe on selles muidugi ka , et osad Spotify kasutajad maksavad selle eest , osad kuuluvad nii-öelda tasuta , ja YouTube maksab 60 senti , ehk siis 0.6. ja nüüd , mis mure on see , et mitte ainult see vahe , et ohoh , et nii palju vähem , aga ka see , et näiteks Spotify'l on umbes 200 miljonit kasutajat , aga YouTube'il on 2 miljardit kasutajat . ehk siis see vahe on tegelikult nagu juba kasutajate mõttes 10-kordne . ja sealt ütlevad muusikud , et aga kuulge , aga see ei tähenda , et Spotify on endiselt firma , mis ei ole kasumis , eks ju , samal ajal kui YouTube kuulub Google'ile , mis on maailma kõige edukam ettevõte . et noh , meil ei ole midagi selle vastu , et meie muusikat levitatakse ja seda kuulatakse , aga siis see , kes teenib kasumit selle minu toreda loomingu pealt , et see võiks ka siis nagu mulle ka mingisuguse kopika anda , sest noh , muusikutele meeldib muidugi muusikat teha , aga neile meeldib ka , et nad saavad raha selle eest , sellepärast et üldiselt on neil ka pered , eks ju , kellel on vaja ka süüa osta . nii et see on väike probleem ja sellega siis tulebki tegeleda autoriõiguse reformi raames , kuidas siis sellel digitaalsel ajastul need uued muusika levitamise kanalid , et kuidas nemad peaksid siis kontributeerima loojatele nende loomingu kasutamise eest ? samas ma saan aru , et ühelt poolt ongi ka vastumeelsus alati maksta neid summasid , et hiljuti olid just uudised , kuidas ERR-il on saadete taustamuusikaga probleeme , seepärast et neilt nõutakse seda , Eesti Fonogrammitootjate Ühing nõuab neilt siis sellist lisatasu , mis muudab osad saated väga keeruliseks , et ma tean , et Tarjas ei ole enam seotud ERR-iga , aga kas sa oskad kuidagi rääkida telgitagustus , kuidas see muusika valimine siis käib , et kas see on võimalik siis tõesti , et mingi taustamuusika kasutamine võib siis pankrotistada ühe saate ? ei , seda ma ei usu , et ta pankrotistab , aga jah , see oli päris huvitav , sellepärast me olime kogu aeg nagu tulede vahel , ütleme nii , et võib-olla ETV esimene kanal , nad isegi niivõrd ei trüginud sotsiaalmeediasse , sest nende poliitika on see , et meie vaataja on klassikaline vaataja , teleri ees on ju , et me ei pea näiteks YouTube'is või Facebookis või kuskil Instagramis tegelikult oma seda toodet või loomingut eriti eksponeerida . ETV Pluss on natukene selline uusim tuuli ja selleks , et oma seda vaatajat leida , tegelikult me kasutasime igasuguseid võimalusi , lihtsalt me ronisime igale poole . ja siis ma mäletan , et peatoimetaja
töötajana ma sain vist iga nädal selliseid, umbes selliseid nimekirju, kuna me hästi aktiivselt tegelikult lõikasime kõike neid oma saateid ja siis panime YouTube'i, siis YouTube'i poolt on tulnud kogu aeg see, et te kasutasite neid asjad, et ei ole selleks õigusi ja see nii-öelda võetakse maha, siis sa umbes vaatad peatame, et on sul on nagu kogu see YouTube'i nagu playlist, sul on lihtsalt seal nagu et video ei ole kätte saada, siis sa mõtled, issand, mis nagu, mis seal viga on, ja et sa oled selline vigane meedia, mis püüab nagu YouTube'is kuidagi nähtav olla, et klassikaline meedia üldisemalt ja ERR on selle, nagu, on selle eesotsas, tegelikult ei taha eriti YouTube'is olla. Ei taha Facebookis olla. Ma mäletan väga hästi seda skandaali, kui ETV kuidagi on nagu, oli inspireeritud sellest, et me panime, midagi see oli, me panime vist laulu peo midagi, mingit, tegime mingit otse ülekanned ja siis järgmisel nädalal me sain nii-öelda, noh, kohe peale sain laulu peo, järgmisel nädalal peatoidnud koosolekul ma sain sellist sellist asja ei tohi teha. Et noh, me praegu, ma saan aru, et meie eesmärk on pigem ka nii-öelda minna isiklikult tasandile, et kuidas eraisik saab lihtsalt nii-öelda sotsiaalvõrgustikud kuidagi omakasuks nagu pöörata. Aga suured meediad on suures hädas tegelikult sotsiaalvõrgustik. Et esiteks, kas üldse nagu olla seal esindatud või arendada kas oma rr.ee või mida iganes on ju, kasutada igasuguseid trikke ja ikka mitte saavutada seda vaadatavust. Või siis kuidagi lepida sellega kokku ja minna selle tee peale, et sa oled sotsiaalvõrgustik ja sa mängid YouTube'i reeglite järgi. Et võt just see küsimus, et kas YouTube hakkab määrama reegleid, ma arvan, et see on hästi oluline arutada, et, nagu, et kas me oleme valmis loovutama seda nii-öelda juhtimis- või määramisõigust või ja mis tingimustel. Aga mida te ise arvate, küsimus kõigile, et kas tulevikus YouTube pigem siis mõjutabki ja muudab seda traditsioonilist meediat, nagu näiteks muusika allalaadimis, igast saidid, mis olid ebaseaduslikud, siiski muutsid plaaditööstust ja tänapäeval ongi striimimine, ilmselt osad ka selle pärast nii populaarne, et see on nagu kesktee muusika allatõmbamise ja sellest mitte maksmise ja muusika eest väga palju maksmise vahel. Et ma nagu ei üle tähtsustaks nagu YouTube'i. Eriti, mis puudutab nagu nii-öelda algajaid artiste või selliseid noori artiste või vähe tuntud artiste, kes tahavad nende muusikat kuhugi levitada ja võib-olla ka mingit kommuune luua ja nii edasi, et kui YouTube seda mingil hetkel ei luba, siis leitakse sellele mingi alternatiiv täiesti kindlasti, et noh, kui ma mõtlen nagu jälle enda mineviku peale, siis noh, ma hakkasin muusikat tegema 93-94 kuskil niimoodi, kui internet oli nagu suhteliselt siukene, noh, ikka lapsekingades. Ja noh, mõeldes sellele, kuidas see areng nagu toimunud on, et olles näinud nagu kõiki need etappe, kus sa tegid nagu mingi programmiga, mingi trackeriga, tegid mingi loo ja sa jagasid seda mingisuguse teise muusikuga kuskil Jaapanis või Soomes või Saksamaal, eks, ja sa tundsid, et sa ei ole üksi ja sul tekis mingi kommuunitunne, eks, et noh, sa ei mõelnud sellel hetkel absoluutselt sellele, et nagu, et saaks kuskilt mingi tasu, vaid see oli sinu jaoks nagu selline noh, elulist noh, motivatsiooni nagu andev väärtus oli seal taga, nagu see, mis oli see põhiline. Ja noh, sealt edasi, eks, et noh, kui tuli MP3-ed ja kogu internet nagu muutus kõigile kätte saadavamaks ja noh, mõtlen sellele, et noh, kuskil 99 oli see, kui me müüsime esimese MP3, noh, meie jaoks oli see, et vau, wow, seda saab müüa ka, et noh, väga lahe. Ja me saime seda, mingil kujul isegi müüsime mingitele Jaapani, Prantsuse, Ameerika mingitele ajalehtedele, kes panid kaasa DVD-sid, kus olid MP3-ed peal, noh, mõelda, et see oli alles mingi, noh, natuke rohkem kui 15 aastat tagasi, eks, et noh, 20 natuke vähem. Täpselt nagu sa ütlesid, et see on väga palju mõjutanud see just, et noh, mida need noored peale tulevad artistid nagu tahavad või et kuidas nad enda seda kommuuni arendavad, et see on mõjutanud minevikus ja see jääbki mõjutama läbi aegade täiesti kindlasti. See ongi see, vaata, et ühelt poolt YouTube on tegelikult turundusvahend ja seda turundeid tegelikult pidi nii-öelda kasutavad.
ja teiselt poolt on tegelikult, kui sa oled saadunud teatud taseme, siis sa tahad juba raha teenida, et kuidas nii-öelda see tasakaal saavutada? No, ma arvan, et nagu sel teemal ei ole veel lõpliku nagu seisu, me oleme jõudnud sinna veel. Kui tulla korraks sinna kasutaja või tavainimese juurde tagasi, et selle autoriõiguse reformiga seoses, mis praegu on käimus, on palju, väästi palju sellised hüsteerilise sõnavõtte olnud meedias ja avalikuses, et no nii, et nüüd pannakse internet kinni ja meemid surevad. Meemid surevad, kõik lähevad vangi. Et minu arvates see natukene kurvastav, sellepärast, et kui vaadata täna, kuidas YouTube toimib, et YouTube juba täna tegelikult tuvastab seda sisu, mis sinna üles riputatakse. Ja noh, tavaliselt on niimoodi, et muusika nende litsentside või siis autoritega õigust ära klaarimine, et need toimub läbi nagu nelja suure sellise konglomeraadi, eks ju, noh, Universal ja need asi. Ja kui YouTube nendega lepinguid sõlmib või õigemini nemad sõlmivad YouTubega lepinguid, siis täna on probleem lihtsalt selles, et tihtilugu need autoriõiguste omanikud või nende esindajad on nagu nõrgemas positsioonis kui YouTube, mis ongi põhjus, miks YouTube neile nii vähem raha maksab. Ja siis, aga kui nad need lepingud sõlmivad, siis nad sõlmivad neid, et saada siis YouTubeilt raha, kui nende videosid siin üles riputatakse ja muuhulgas õlmab see ka seda, kui no näiteks mina on ju, ma ei tea, no võtan mingi täiesti suvalise noh, Kenka, eks meie mäng on ja siis ma proovin seda ise nagu siis laulda või kuidagi nagu ja siis ma riputan selle YouTube üles, et tegelikult see, et ka tulevikus YouTube seda maha ei võta, sellepärast, et see nii-öelda, tema on juba need õigused ära klaarinud, eks ju selle autoriõiguse omanikuga, mis tähendab seda, et minu kui üksikisiku, kui ma lihtsalt tahan nagu pulli teha, et minu nagu õigusi see kuidagi nagu ei riiva. Või et YouTube ütleb mulle, et nüüd seda teha ei tohi sellest asja. Et mis juhtub on see, et YouTube lihtsalt maksab Kenkale rohkem raha, mis on iseenesest hea. Et ma lihtsalt tahtsin korraks selle juurde tulla, et noh, et ja igasugused meemid, eks juba täna on kaitstud autoriõiguse raamistikus on selline asi nagu paroodia erand, et kui ma parodeerin midagi, et siis see ei lähe otseselt autoriõiguse alles. Ja kui ma ei taotle selle eest just mitte, noh, kui ma ei tee seda sellele eesmärgi, et kasumit teenida jällegi. Et seal on, alati on see nüants juures, et kas ma topin selle ERR-i video sinna üles sellepärast, et kasumit teenida, müün sellest reklaame siis või kuidagi teistmoodi, eks ju saan seda, või mitte, või see on lihtsalt selline avalikuse üldise huvi küsimus, kus ma sest, noh, proovin levitada midagi, mis on tähtis laiemalt. Et noh, seal on alati väiksed nüansid juures, aga mis ma tassin, mis minu sõnavõtu mõte vist oli see, et inimesed ei pea kartma, et nüüd internet pannakse kinni, et sellist asja kindlasti ei juhtu, see ei ole kellegi huvides, eks ju. Autorid tahavad raha teenida, tahavad, et nende muusikat kuulatakse, see levitatakse, YouTube tahab ka raha teenida, ta ei ole huvitatud sellest, et ühtegi asja enam üleslaadida ei saa. Ja ta on huvitatud sellest, et ta oleks hästi palju kasutajaid ja need kasutajaid lihtsalt ei ole seal, kuna ei saa enam vabalt toimetada. Aga noh, ma lisaks ka siia, et see trend nagu, et YouTube automaatselt tunnetab ära või tunneb ära neid lugusid, et see on siiski viimastel aastatel alles nagu juurdunud, et kui võtta veel 5 aastat tagasi, siis noh, lood, mis on olnud 10 aastat üleval YouTube'is, eks, et ei pruugi olla artistile või autorile nagu teeninud noh, eriti palju, võib-olla alles viimase paari aasta jooksul juhul, kui ta on oma loo noh, õigetes süsteemides ära registreerinud ja pannud selle sinna ülesse. Ehk et noh, kui siin on nüüd artiste, kes on huvitatud nagu sellest YouTube süsteemist, siis seal tõesti on nagu väga oluline ka kõiksuguste nii-öelda meta-andmetega varustatud muusikafailide õigetele platformidele üles panemine, et alles siis saab ka YouTube seda ära tunda ja selle platformi kaudu siis maksma hakata. Nüüd enne rääkisite sellest 30 sekundi reeglist, et kui üldjuhul kasutada lühemalt 30 sekundit, siis on kõik nagu korras. Aga mis näiteks juhtub, kui ma võtan terve, mis näiteks praktikas praegu juhtub, kui ma võtan kellegi terve näiteks instrumentaali, ma teen sinna peale ilma mingi loata, midagi maksmata, ma teen uued sõnad, võib väita, et see on paroodia, kas YouTube see robot tunneb seda ära või on ikkagi tõenäoline, et mu video võetakse maha? No, see sama lugu, millest ma just rääkisin enne, eks, et sa tegid selle hea näite, et noh, kui ma võtan selle Kenka loo ja laulan peale, et noh, sellest samast loost on tehtud üks selline järele lauldud samad sõnad.
aga noh, seda laulis originaalis meesterahvas, järele laulis naisterahvas. Ja robot ei ole seda lugu ära tundnud. Et noh, see on selline praktiline case. Aga siin see juhtumi küsimus on ka see, et kas ma teen seda selleks, et raha teenida? Või see on minu nüüda, just vaba ja põhetsev org, kus ma lihtsalt nagu teen pulli. Ja see on suur vahe ja selle pärast ei maksa muretseda, et kui ma teen lihtsalt pulli, et siis keegi ei tule ega vangi ei pane. Ja noh, juhul kui juhtub, et näiteks YouTube ei tunne ära või tema tuvastusvahend ei tunne ära, et ma tegin pulli siis võtavad maha selle. Siis minul kui kasutanud näin, kus YouTube ütleb, et kuulge, ma tegin pulli, pange tagasi. Et kas see pool on tähtiseks, et alati kasutajal on võimalus minna platformi juurde tagasi, kuigi noh, me teame, et noh, YouTube'i mõttes, no, kui ma näiteks inglise keelt kõnelen, siis nendega juba keeruline suhelda. Kuigi Iirimaal YouTube'i kontoris töötab 2 eestlast, ma olen nendega kohtunud ka. Aga vahepeal see piir pulli tegemise ja raha teenimise vahel on vist ka üsna nagu näiteks Nublu, rapper, kes sai väga järjest tuntuks, ma saan aru, et tema alustas pulli tegemisega. Ta ju reises lihtsalt kodus erinevaid laule ja järsku nüüd on üks Eesti suurimaid artiste. Et ka tema puhul on räägitud sellest, et on kasutanud teiste biite, mis ma saan aru, on osatud küll biidipangas, kus sa saad osta näiteks 99 sendi eest. Aga kust nagu see piir läheb, mille sa hakkad siis raha teenima, kui sa saad kogemata tuntuks? Seda sa saad ikka väga hästi aru, kui sa hakkad raha teenima. Et ma ütlen sulle... Kas YouTube saab ka sellest aru? Siis kui ma üritan alles artistina üles ehitada iseenda kuulajaskonda. No klikkida arv juba kas või ja mingisugused teised indikaatorid, et noh, viitamised, mis iganes asjad, et sellised jah, näitajad ju on monitooritud Google'i, YouTube'i mõlemi poolt nagu väga aktiivselt. Samamoodi noh, on mõistlik sellised näitajad jälgida ka artistidele ja plaadimärkidele. Ja no, on selge ka see, et need teised loojad, kelle loomingut sa kasutad, nemad ju ka vaatavad ja nemad ka kuulevad ja nemad ka näevad ja eks nemad ka nuusutavad, mis turg on ja et kui sa tõesti nagu seal tegelikult raha teenid, siis eks nad hakkavad närmi tõstma, et kuule, kui sa nüüd raha teenid, siis kopikas siia ka. Aga tulles tagasi Juhani eelnevalt öeldu juurde, et kui tema teeb kaveri Genkas, siis Genkas saab rohkem raha ja kellele saaks olla midagi selle vastu, et Genkas saab rohkem raha. Aga oletame, et ma kasutan kellegi loomingut, kellel ei ole YouTube'iga lepingut. Mis siis praktikas saab see peale uue direktiivi ülevõtmist näiteks? Tavaliselt õiguste omanikel, aga no see, eks ju, no see ongi täpselt see näide, et kas õiguste omanik ise on huvitatud oma õiguste kaitsest. Ja ka autoriõiguse seadus ei keela autoritel, kes ei ole huvitatud oma õiguste kaitsmisest, lihtsalt lasta oma loomingut vabasse kasutamisse. See on kõik lubatud, väga okei. Okay. Noh, siis lihtsalt ta ei saa raha, ta ei ole ise huvitatud sellest, mis siis ikka. Aga kas praktikas Eestis hakkaks näiteks autorit ühing seda hoopis, kes otsustab ju... Kui ma olen autoritühingu liige, siis ma ei saa enam ise, kui autoritühing näiteks ütleb, et ei, me tahame raha, aga mina isiklikult tahaks, et mu teost kasutatakse vabalt. No kas sa oled ise õiguste omanik? Kui sa oled omanik, siis sa võid alati lasta neid vabasse kasutusse ja keegi ei saa siin keelata. No, seal vist on jah, mingisugune nüants nagu selles lepingus autoritühinguga sees. Et... Sa loovutad selle õiguse. Jah, et... Ma nüüd ei, noh, vaata, seal on ka kuskil tuleb nagu see common sense, et nagu, et prioriteedid ja millele tähelepanu pöörata, eks, et kui artist ise on nagu teada andnud, et ta või noh, selgelt märku andnud, et ta on nõus nagu selle mingi loomingu tasuta jagamisega, et noh, milleks hakata seal nagu hullu nagu ajama või selles mõttes nagu jah, taga ajama või kiusama siis ka seda nii-öelda publikut, keda tegelikult artist nagu ise taga ajab, eks, et isegi noh, ma tean, et artistidel on võimalik ju CD-sid niimoodi välja anda ise, et nad kirjutavadki nagu loobumiskirja autorit ühingule, et nad ei maksa sinna seda nii-öelda, kuidas on siis autorit asu, kuna nad on ise eks väljaandjad ja looming autorit ka, et noh, see on täpselt nagu see tasakaalu punkt, et kus nagu hakkab, kas siis, no kui, no kus on nagu see piir, et hakatakse liiga palju teenima ja nüüd tahaks nagu seda raha nagu jagama hakata ja nii edasi, et noh, seal see common sense on nagu päris sükkane, või noh, kaine mõistus nagu peab ikka olema nagu selle asja juures, et mingit väga automaatset reeglit, noh, kuskil piiri vahemikku saab panna, aga mitte nagu nii üldiselt, ma arvan.
Jäädes korraks interneti veel, siis küsimus, mis saab meemidest, sest see oli selline väga tõsine mure. Vahepeal tehti kas tabeleid erinevatest europarlamendi saadikutest, kes on meemide poolt, kes on meemide vastu. Et kuidas see siis praktikas võiks välja hakata? Juba täna kehtivas autoriõigusdirektiivis ja siis ka tulevikudirektiivis on erand paroodiale ja meemid on kaitstud paroodialandiga. Noh, direktiiv on direktiiv, mis vahe on see, et iga riik otsustab ise, tal on teatud nagu vabadus selles olet, kuidas seda direktiivi rakendab. Et kui see paroodia erand on ette nähtud, siis riigid võivad seda rakendada veidi teissuguselt, eks? Mõned natukene rohkem järgivad, vaatavad, kas seal on ikkagi tegemist on paroodiaga või on siis tegelikult mingi muu asi. Aga üldiselt peaks printsiip olema sama, mis tõttu keegi meeme ei keela. Aga kas jälle oli ka see mure, et kas robot eristab paroodiat? No, siin me tuleme jälle selle juurde, et kus neid, keda nagu jälgitakse, et eks ju, et noh, et ühel poolt on see küsimus, et kas see ole mina nagu üksikisikuna, kes seda paroodiat teeb, eks ju, siis üldiselt ma arvan, et ei YouTube ega ükski autoriõiguste omaniku esindav organisatsioon ei ole huvitatud sellest, et nagu suurem osa nende ressursist läheb mingi üksikisikute jälgimise või jälitamise peale. Et keda nad ikkagi vaatavad, on suured meediaplatformid, kes teenivad kasumit, et nemad järgiksid reegleid. See on kogu seal asja point. Ja miks nad seda vaatavad, on see, et nad tahavad siis nagu osa sellest kasumist endale saada, eks ju. Noh, loogiline. Et selliste üksikisikute nagu politseiriiki me ei loo. Ja ma arvan, et on mõistlik, et kui ka parodeerimise eesmärgil, eks ju, kasutatakse loomingut, aga siis teenitakse seda hirmus palju raha, et siis tegelikult ikkagi nagu ka osaliselt see raha võib-olla läheb. Ja see ei puuduta kindlasti neid valdkondi, kus näiteks poliitikuid parodeeritakse, et see on väljaspool igasugust nagu tasustamist. Et Andrus Ansipid alati järgi teha. Andrus Ansipi, ma mäletan, kui ta astus sinna ametisse, oli üks tema suureks mureks, kuidas vaadata sarju erinevates riikides samamoodi. See oli mingis intervjuus mainitud, et kui sa hakkad Eestis vaatama mingit sarja, sa tahad ETV playerist vaatasta Brüsselis edasi, siis sul ei lubata seda teha. Aga nüüd saab. Et nüüd ongi mure lahendatud. Jah, et selle asja nimi on kaasas kantavus, et kui sa oled Eestis ostud endale mingisuguse litsentsi selleks, et vaadata saateid, ja siis lähed reisid näiteks Hispaaniasse puhkama 8. enne, et siis see vahva võimalus, et sa saad oma üksikmilisest tabletist vaadata seda asja edasi, nii nagu sa ka Eestis vaatasid. Ja see probleem, mis oli see, et autoriõigused on territoriaalsed, et aga Euroopa Liidus kehtib ühtne turg. Ja need kaks printsiipi on mõneti vastakad. Ja miks nad on territoriaalsed, on just see, et autorid siis litsentsivad oma õiguste kasutamist territoriaalsel põhimõttel. Selleks, et rohkem raha saada. Aga igast on muudel põhjustel ka, eks ju. Ma täpsustan üle, kas spordi ülekande puhul samamoodi? Spordi ülekande, sellest on ka palju räägitud selle uue reformi valguses, et kuna parlament tahab, et teatud spordi ülekannatele oleks ka autoriõigused laieneks. Aga see on parlamendi ettepanek, see ei ole veel seaduse pügalasse jõudnud, näeb, mis sellest saab, miks seda tehakse. Mina osutades sellest aru ei saa, et komisjon, kui ta oma eelnõu esitas, seda ette ei pannud. Nii et seda tuleb parlamendi käest küsida, miks nad selle sisse on hääletanud. See spordi ülekannetega seoses tekis vist selline mure, et lükkake või kinnitage ümber, et enam ei või spordiüritustel ise teha mingit pilte ja need jagada ilma siis spordi ülekande korraldaja nõusolekute, et kas see on siis võimalik reaalsus, ma lähen vaatama jalgpallimängu, ma tahan teha sõpradega pilti ja jagada seda oma Instagramis ja mul ei ole see enam lubatud. No jällegi, mina arvan, et sport on üldiselt see selline valdkond, mille ülekande õigused on ühed kõige karmimalt lepingutega kaetud. Ja ma ei arva, et see oleks probleem. Nii et minu arvates ka võib-olla autoriõiguste laieneme spordiülekannetele on liiast. Aga jällegi, et see ei ole komisjoni ega Andrus ettepanek, et see on tulnud parlamendist, millegi pärast keegi ei saa ka täpselt aru, miks. Seda peab parlament ise nüüd õiendama. Mina usun, et
kui praegu ka lugeda seda teksti, siis tegelikult on jällegi no, küsimus sellest, kas sa teed seda selleks, et saada raha, või sa teed seda selleks, et ütlesid oma Instagrami teha postitus, et näe, ma olin siin. Ja kui see on see viimane juhtum, siis kõige nagu karmima autoreiguse reegleid järgivas jurisdiktsioonis, mida ma arvan, on Prantsusmaa, mitte keegi ei hakka kunagi sinu Instagrami screenima selleks, et vaadata, et ah, kas seal on mõni pilt spordivõistlust või mitte. Et no sellisest esiteks selleks ei ole ressurssi, selleks ei ole vajadust, väga selgelt selleks ei ole ka mingit põhjust. Mis tõttud tegemist on ikkagi olukorraga, kus näiteks keegi oletagem. Ja meil on mingi rahvusvaheline spordivõistlus, mille ülekande õigused on müüdud teatud meedia väljaannetele. Aga siis on keegi vaataja, ütleb, et ma olen lihtsalt selline vaataja. On ja. Võtab, tänapäeval on see võimalik, ma võtan oma mobiiltelefoni, lihtsalt voog edastan kogu seda võistlust. Seal võistluses, kui ma pileti ostan, siis on see keelatud. Nii, juba täna tegelikult sellist asja teha. Ja siis riputan selle oma näiteks mingi selle platformi üles ja küsin inimesed sellest raha. Et, no, see on selgelt kriminaalne tegevus. On, et, no, selles mõttes, et mis seal ikka, et sellist asja ei tohi teha. Aga samas ütleme, et no, näiteks Inglise liiga, mul ei ole võimalik seda, või noh, Inglise liiga tõimselt on, aga ütleme, mingi spetsiifilisem liiga, ma ei näe seda ülekannet Eestis, mitte ükski telekanal seaduslikult ei edasta seda Eestis, ükskõik, mis paketti ma otsiks. Ja ma ainus võimalus ongi leida mingi kahtlane lehekülg, kes keegi voog edastab seda, et mida sellisega teha, kas mul ei olegi siis õigust mingi riigispordi ülekannet näha või siis... See küsimus on tegelikult see, et kui ma olen näljane, mul ei ole raha, et kas ma võin minna poodi ja võtta piruka ja mitte maksta kui mul, selle kui mul ei ole müüda tegelikult... poes, aga kui minu... Vastus on ei. Aga siiski see on inimlikult ilmselt mõistetav. Ja muidugi on, mõtlen, et näljased inimesed on ju näljased, aga nad peavad kuidagi süüa saama. Aga noh, kas see on sinu eluline vajadus, et minna varastada seda sisu kuskilt, et samamoodi, eks ju, et noh, et ma toon jälle, ma ei tea, miks mul Genka on täna kogu meies. Et Genkal mingi kontsert on ja siis ta müüb sinna pileteid on ja aga noh, ma tahan väga Genka muusikat kuulata, mul ei ole raha, et seda pileti maksta, et siis ma nagu kuidagi lihtsalt hiilin sisse. Et mida ma teen, et muidugi, noh, ma tahan kuulata seda muusikat, aga ma selgelt ju ei maksa Genkale selle eest, et ta tegelikult mulle seda laulab. Aga kui näiteks, noh, tegelikult on ka praegu, kui Netflixis näiteks ei ole, USAs on palju rohkem sarju kui Eestis, kui Spotify's ei ole kõik lood alati kätte saadavad, et kui ma tahan siiski, väga, ma oleksin nõus sellest maksma, ma tahan väga kuulda. Aga siin on minu arust suur erinevus, kui sa oled nõus sellest maksma. Aga kui ma ei saa? Täpselt. Et see on minu jaoks ka probleem ja see on ka Andruse jaoks probleem, et kui inimestel on tahtmine maksta, aga nad ei, neil ei ole ligipääsu, et mida siis selleks teha? Ja siin on kaks asja. Et ühel on see, et autoreigus omanikul on aegalt soov piirata oma teose kättesaamist. Ja nüüd küsimus on selles, et kas tal on see õigus piirata või mitte. No, praegune seadusandlik raamistik ütleb, et tal see õigus on. Okei, okay. Tõenäoliselt ka tulevikus ükskõik millise nagu raamistik juures tal see õigus ka peaks jääma. Aga küsimus on selles, et kas kuidagi teha, kui tal näiteks on ka soov, et jah, et tema muusikat tehakse või näiteks muusika puhul tegelikult ei ole probleemi. Üle Euroopas 95% muusikast on kogu aeg kätte saadav, et see muusikas geoblokkeerimist ei ole, on pigem nagu videode puhul, eks ju. Et kui siis õiguste omanikul on soov, et jah, ta tahaks nagu tegelikult lubada ligipääsu erinevatelt autoriiguse territooriumitelt, eks ju, tahaks tegelikult näiteks suunata neid, et täna ta peab selleks, et seda teeb, Euroopa Liidu raamistikust ta peaks nagu kõigepealt klaarima ära õigused 28 eri liigi autorikaitseorganisatsioonidega. Plus, et kui me räägime näiteks seriaalidest, siis seriaalide puhul võiks olla selles, noh, ma ei tea, muusikud, näitlejad, eks ju kõik, need on üle 200 erineva litsentsi võib ühe tavalise nagu teleseriaali puhul olla. Ta lihtsalt ei ole selleks raha võimalustega aega. Ta ei tee seda. Ja mida meie tahame teha on see, et kui näiteks mõni Tenegal on 100% õiguste omanik, et ta oleks lihtne viis, et ta klaarib ära need õigused ainult oma riigis ja see annab talle võimaluse tegelikult näidata seda üle kogu Euroopa Liidu. Ja see annab sulle selle ligipääsu, sa võid maksta selle eest, eks ju, see on see viis, mida me teeme selleks, et nagu inimestele seda ligipääsu lihtsamaks teha. Aga see ikkagi on nagu kahepoolne, et inimene peab olema valmis maksma ja autoriiguste omanik on, peab olema valmis seda ka kõigile näitama. Et kui see, need kaks asja on olemas, siis ei peaks olema seal vahel tegelikult keerulist õiguste rägastikku. Ja no, sellega ma olen nõus, et seda osa sellest tuleb reformida.
et selle asemel, et rääkida siis nagu iga kord erinevate liikmesriikide klaarid ära need 200 õigust, eks ju, et sa saad seda ühes kohas teha, et see oleks nagu, see tundub nagu loogiline lihtne, et noh. Et see, noh, ma ise just selle riikide ja ta Euroopa Liidu riikide sisese nagu vahe tegemisega puutsin kokku suvel, et olin reisil mööda Euroopat samal ajal, kui oli jalgpalli meistrivõistlused. Ja väga hea maali, ei saanud vaadata kõike mänge, mida tahtsin. Et oli ETV-s ülekandedeks, aga mujalt ligi nagu ei saanud. Ja ERR-i kanalites on üldse nagu päris tihti on erinevate seriaalide taga nagu see märge, et vaatamiseks ainult Eestis vist. No nüüd ei peaks seda enam olema tegelikult, et kaasaskantavus tuli märtsist, kui ma ei eksi, või aprillist sellel aastal. Aga see spordivõistlustel on ikka nagu teistmoodi? Spordivõistlused on erinevad, nad ei ole eks ju jällegi autoriõigustega kaetud, et see kaasaskantavus puudutab neid, seda sisu, mis on autoriõigustega kaetud. Spordivõistlusi litsenseeritakse mingite teiste lepinguliste skeemidega. Ma tahtsin ühe asja veel lisada, sorry, et YouTube'il on ka ju enda selline heli edastus nagu mingi platform seal olemas, et see Eestis ei tööta, et kui nüüd nagu oli juttu sellest, et heli puhul ei ole nagu ei tehta vahet nagu piirkondade vahel, et siiski seal on tegelikult üks sükkane vahe tegelikult. See on see YouTube Red või ja. Mis on siis tasuline YouTube? Ma ei tea, kas on Red või on mingi teine, ühesõnaga ma tean, et saab mujal kulata, aga siin ei saa. Ma tahtsin lihtsalt lisada väiks kommentaarina, et spordiülekande puhul võib juhtada ka nii, et ERR näiteks saab õigused eestikeelsetel ülekand või ütleme nii mingi spordivõistluse edastamiseks Eesti kanalis, kuid võib juhtuda, et ei saa õigused näiteks Vene kanalile. Et kõik seldub lihtsalt nii-öelda nendest kokkulepetest. Selles korraks huvitav, et see jalgpall, sest mina näiteks vaatasin Brüsselis jalgpalli Eesti just nimelt selle kaasaskantavusega nii et minul see toimis. Aga mis puhutab seda YouTube Redi näiteks, et siis on nagu, noh, Euroopas kehtib ka ettevõtlusvabadus, mis tähendab seda, et ettevõtjal on õigus otsustada, millistele turgudele ta läheb ja millistele ta ei lähe. Noh, kahju küll, et Eestis ei ole ka IKEA-t, aga meil ei ole mingit nagu seaduslikku võimalust nagu sundida IKEA-t Eestisse tulemast, kui IKEA ei taha tulla, sest ta ei tule lihtsalt, eks, et noh, nad kaotavad siis turgu või kuidagi teistmoodi eestlased toimetavad sellega. Et, aga ka sellega tegelikult saab tegeleda läbi selle, et noh, mida me näiteks nüüd detsembris jõustub uus määrus, mis kaotab ära geoblokeerimise e-kaubanduses. See tähendab seda, et mul tegelikult on õigus minna Saksa Amazoni koduleheküljele, kui ma leian sealt mingi toreda asja, osta selle sealt, Amazon müüb seda Saksa reeglitega, kohas, et ütleb, et okei, ma müün selle, aga sa ise hoolitsed sellest, kuidas sa selle nii-öelda kätte saad. Aga noh, posti saadetiste firmad on väga varmalt kindlasti mulle toimetama neid. Et noh, selles mõttes läheb elu jälle natuke lihtsamaks ja see peaks toimima ka näiteks IKEA puhul. Et ma väga huvita, et IKEA on mitmes riigis on need e-kaubamajad, et kuidas nagu see täpselt nagu toimima hakkab. Et ma loodan, et nad on lugenud seda määrust. Mis tähendab, kõik eestlased hakkavad lihtsalt vist IKEA ja Soome e-kaubamajast endale mööblit ostma. Nii et neid nagu regulatiivse piiranguid seal on igasuguseid, aga meie huvi on neid kogu aeg vähendada, muuta seda turgu juhtsamalt toimisemaks, mis tegelikult peaks tagama inimestele, kes tahavad maksta mingite asjade eest või teoste eest, mille nad tahavad ligipääse, ka seda võimalus, et nad seda teha saavad. Aga noh, elu on teatavasti nagu ikka messi, eesti keelne väljendan segane, vist korrapäratu, et leidub kindlasti igasuguseid nagu konkse seal, millest üle või ümber saada on väga raske. Tulles veel korraks tagasi selle juurde, et Instagramist ilmselt ei hakata vaatama, kas mina olen postitanud mõne spordivõistluse pildi ilma loata. Jällegi üks hirm, mille kohta ma olen lugenud viimastel päevadel, on see, et Instagram ise kardab, et neile rakendatakse näiteks mingit trahvi või mingit sanktsiooni sellest, et nad lubavad sellise pilte panna. Eks siis on hirm, et näiteks Instagram või YouTube hakkavad nagu üle reguleerima, igaks juhuks maha võtma kõike, mis võiks nagu kuidagi neile tuua kaasa mingi vastutuse. Et... Ja, no see on kindlasti probleem ja sellele tuleb ka mõelda, et kuidas seda nagu lahendada. Üks asi on see, et täna see tegelikult ei ole reguleeritud seda, et kuidas kasutaja juhul, kui näiteks
platvorm on mingisuguse tema postituse maha võtnud, et millised õigused siis kasutajal on platvormi suhtes, et see on esimene asi, mis tuleb ära nagu klaarida, eks, et igal ühel on õigus kaevata ja platvormil on kohustus sellega tegeleda. Täna tegelikult sellist kohustust ei ole, et nad võivad võtta siin nagu tõsiselt või mitte. Platformid on tegelikult huvi säilitada oma kasutajaid. Ja see on üks stiimul, mis tõenäoliselt tagab selle, et nad lihtsalt niisama ei kustuta suvaliselt tuhandeid ja tuhandeid postitusi. Miks nad, kui nad seda teevad, mis siis inimesed teevad, inimesed lähevad kuhugi mujale. Väga lihtne. Et see juba nagu turg ise balanseerib selle ära. Kindlasti nad peavad kasutama mingisuguseid tehnilisi abivahendeid, mis tuvastavad sisu, aga jällegi me tuleme selle juurde, et nad muuhulgas vaatavad seda, et kas see kasutaja on tegelikult mingisugune, ütleme, no siis nagu mingi blogija, eks ju, kes nagu müüb oma blogide peale reklaami ja saab sellest raha ja kus selle postitus tõenäoliselt võiks autoriõigust ei rikkuda, kuna ta ei jaga seda raha siis, eks ju, autoriõigust omaniku, või on see lihtsalt eraisik, kes tahab oma sõpradele teada anda, et vaat olin siin. Noh, ja üldiselt platformid ei ole lollid, nad saavad nendest vahedest väga hästi aru. Juskugi mind ka need filtrid, mida nad juba täna kasutavad, ega see ei ole ka mingi uus asi, siis ka neid timmitakse ka igakord. Et sa siin rääkisid sellest mahavõtmisest ja nii-öelda platvormide poolsest või noh, Instagram, kes iganes Facebook poolsest nagu toimetamisest, et me ei ole tegelikult vist vastanud väga nagu sellele algsele küsimusele väga selgelt, et minu arust tuleb nagu noh, teadustada seda, et autor on ikkagi omanik algusest lõpuni ja need kõik need keskkonnad, kus siis nagu see autorite looming üleval on, mis iganes muusika, video, mille iganes kujul, eks on, et nemad on nii-öelda haldajad või sellised vahendajad just, et kus on vahendajaga nagu kokkuleppe, et nad võivad nagu seal noh, seda toimetamist teha, et noh, see on nagu tõesti nende õigus, et sa oled ise selle nagu loovutanud nendele, teades, et sa vastu saad nagu mingisugust tehnoloogilist baasi, mida siis kasutad enda teoste noh, hoidmiseks, edastamiseks, levitamiseks ja edasi. Aga omanikud on ikkagi inimesed või siis plaadimärgid või kes iganes siis, noh, selle lepingu järgi nagu omanikud on parajasti. Kui ma Facebookil on pildi üles, kas millised õigused ma Facebookile praktikas annan? Facebook vist võtab päris palju õiguse. Jaa, et soovitan kõikidele läbi lugeda Facebooki kasutustingimused. Üldiselt ma nüüd ei taha ainult Facebookist rääkida, aga enamus platformi reserveerib endale õiguse sinu poolt üles lähtud sisu mingil viisil kasutada. Eks siis, ja kui seda ta saab teha ainult sellisel juhul, kui keegi teine ei ole selle pildi omanik. Muulgas näiteks kehtib selline printsiip, mis on Euroopa kohtu poolt kohtulahendiga välja töötada, on see, et kui kuskil interneti avalduses on mingisugune pilt juba vabalt kätte saadab, siis mina kui kasutaja, kui ma lähen internetis, ma võin seda tegelikult ka kasutada. Eeldus on see, et need õigused on siis esimesel üleslaadimisel ära klaaritud. Aga see on just see point, millest me rääkisime, et tihti lugu seda tegelikult ei tehta. Ja see on kindlasti probleem. Aga kui ta juba kuskil internetis rippub ja on vabalt kätte saadav, siis on ta ka vabalt kasutatav. Aga jällegi, kas küsimus on see, et kas ma teen seda siis nagu kasumiteenimise eesmärgil või mitte, eks ju. Et me räägime siin üksikisikult, siis ärge puretsege, aga niipea kui sa hakkad selle peale reklaami müüma, siis sa peaksid natuke autoriõiguse seadust lugema. Ja et noh, selles mõttes ma ise nagu olen aastate jooksul nagu õppinud nagu kuidagi mõtlema seda viisi, et kui sa midagi nagu välja juba annad, siis sa võid arvestada sellega, et noh, see on juba läinud. Selles mõttes, et noh, edasi see on sul ikkagi nagu suhteliselt piiratud nagu võimalused kontrollida või midagi tagasi tuua, et noh, selles mõttes noh, piiratud võimalused. Sul on need võimalused, eks, aga nad on piiratud, et kus juures, noh, ma näen siin nagu linki natukene selle autoriõiguse direktiivi nagu mingite teiste oluliste teemadega ka, mis see kaasa peaks tooma või et kas või noh, see sama andmete nii-öelda ära andmine ja
ja noh , kui mõtleme nagu tausta peale , et noh , me anname ju kõik väga palju andmeid ära YouTube'ile ja Google'ile kogu aeg , eks ju , nii et kui me sinna oma loomingut üles laeme või noh , mis iganes loomingut jah , või teeme mingeid tegusid , eks , et mille pealt nemad jälle teenivad raha , eks . ehk et noh , kuhu see lõpuks nagu võib välja viia , noh , kas siis nagu et noh , ma ei tea , see on ka jälle noh , ei ole selle ringi võib-olla küsimus , aga et noh , et noh , jah , samas , et on juba platvormid , mis on nagu autoritele valmis pakkuma levitamist selle eest , et nad saavad kasutada nende andmeid . ehk et noh , nad maksavad juba nagu noh , andmete eest . ja noh , kevadel see Tallinn Music Weeki paneelis ma küsisin YouTube'i ühe esindaja käest ka , et noh , et kas on ootust , et YouTube hakkab ka maksma , ta ütles , et kindlasti mitte . kui sul on 2 miljardit kasutajat , eks ju , siis noh , sa oled üldiselt nagu gigant , milleks sa peaksid sinuga esimene vastus , et kindlasti mitte , on väga loogiline , eks , et nende nagu seisukohast või noh , nende vaatenurgast . mõnes mõttes ongi õigus valida , kas ma tahan olla YouTube'is , kas ma tahan olla Instagramis , Facebookis , aga osalt , kui ei ole veel ühtegi tõsiseltvõetavat konkurenti ja nad muutuvad aina suuremaks , seda näha ikka nagu too big to fail , ehk siis ma pean kas leppima sellega , et nad võtavad mu andmeid , kustutavad mu pilte , kui nad arvavad , et see rikub midagi . ära muretse , et nagu ma selles mõttes noh , mõtlen nagu enda ajaloo peale , kus on saanud nagu internetis olevaid erinevaid keskkondi kasutada , et noh , kaovad . noh , mp3.com , Napster vist on ka veel kuskil , eks , MySpace , Orkut oli siin meie mail populaarne , eks , on ju , noh , et kas nad kaovad , milleks nad muteeruvad , kuidas see asi areneb , et noh , üldiselt noh , on nagu ebatõenäoline , et nad nagu on igaveseks jäävad . tulles korraks internetist välja , siis küsimus , mida mul paluti küsida , on seoses erinevate avalike ürituste , avalike kohtade pildistamisega , et ma lähen näiteks , Prantsusmaal on karm autoriõiguse regulatsioon , lähen Prantsusmaale , tahan teha pilti Eiffeli tornist ja oma sõpradest , sinna peale jääb Eiffeli torn , mis on ka kellegi teos nii-öelda , arhitektuuriteos , sinna peale jääb hunnik võõraid inimesi , kellelt kõigilt ma ei suuda küsida , mõni neist jääb ilmselt ka näoga , et kuidas selle pildiga on , kas mul võib tekkida mingeid probleeme ? kõigepealt tuleb ütelda , et Euroopas enamus liikmesriikides on panoraamivabadus . mis see panoraamivabadus tähendab , see on see , et kui avalikus ruumis keegi teeb pilti ja sinna jääb peale mingi autoriõiguse kaitstud objekt , siluet näiteks võib olla autoriõiguse kaitstud või fassaad või mingi muu asi , siis selle puhul on erand autoriõiguse seaduses , et ei pea selle eest maksma . aga jällegi noh , on riike , üldiselt Euroopas vist , kui mu mälu mind ei peta , on ainult 2 riiki , kus on see panoraamivabadus on kitsendatud . Üks nendest on Prantsusmaa . sinu see Eiffeli torni näide on hästi kuulus . vastus on niimoodi , et kui sa teed päeval pilti , on kõik okei . miks ? sellepärast , et Eiffeli torn on püsinud Pariisis rohkem kui 50 aastat ja autoriõigused kehtivad 50 aastat , mis tähendab seda , et rohkem selle nii-öelda arhitektile ega ka tema järeltulijatele ei ole õigust küsida raha selle eest . Aga kui sa teed öösel pilti , nii , kui ta on tuledes , siis see tulede kombinatsioon on kaitstud praegu autoriõigusega ja nüüd tekib see küsimus , et kas sa nüüd pildistad selle , eks ju , sellel eesmärgil , et teenida raha , või sa pildistad jällegi sellel eesmärgil , et lihtsalt üles riputada see pilt oma Instagrami . ja üldiselt viimasel juhul ei ole teada ühtegi juhtumit , kus oleks tegelikult see postitus maha võetud . küll on aga näiteks raamatuid , kus on siis nii-öelda öösel Pariisi vaade , kus Eiffeli torn on peal , eks ju , mida on siis lastud ringlusesse ja kus tegelikult need õigused ei ole ära klaaritud , et nende puhul on küll olnud probleem . ja alati on see raha teema , autoriõigused ei ole tegelikult mõeldud välja selleks , et kitsendada inimeste ligipääsu loomingule . autoriõigused on mõeldud enamasti välja selleks , et loojatele tagada nende loomingu eest tasu . et ja kui on selge , et noh , kuskilt raha ei võtta ei ole , siis üldiselt tavaliselt ei piirata , mingitel juhtudel jah , loojad ütlevad , nad ei ole nõus , et nende teost või loomingut reprodutseeritaks mingitel erinevatel põhjustel . Aga tavaliselt ikkagi loojad tahavad tasu saada , eks ju . ja
Ja ma ütleksin puht praktiku nii-öelda seisukohalt, et vastab tõele, et kui sa oled eraisik, tegelikult keegi ei tunne huvi selle vastu, et mis sul seal seinal on. Kui sa tegeled tele- või kinotootmisega, siis seal on küll seda kontrolli, et iga üks kontrollib, kas sul on ikkagi kõik lepingud on tehtud, kas sul on võetud nii-öelda algirjad nendele nõusolekutele alla, nende eraisikutega, kes nii-öelda mööda kõnnivad sellel ajal, kui sa midagi filmid, et see kindlasti sul peab olema. Ehk kõik sõltub sellest, et mis eesmärgil sa seda teed. Kui sa teed seda nii-öelda professionaalselt, toodad mingisugust tele, kino, muusika, mida iganes toodangud, mis läheb pärast massidele, või massidesse, siis sul küll peab olema kõik vastavalt vormis, sest tegemist on intellektuaal omandiga. See teine küsimus on pigem vist isikuandmete kaitse, et me just arutasime sõpradega, kuidas kanal kahes oli neid ilmateated ranna taustal. Nimelt, et seal oli näha inimesi, kes seal ujusid. Ja ma millegi pärast kahtlen, et nad oleksid annud mingi kirjaliku nõusoleku, et nad on kas see oli avalik rand või erarand? See oli avalik rand. No nii. Aga siis ongi, kui ma lähen avaliku rande, siis ma võin eeldada, et keegi... Et teised inimesed näevad sind. Ja filmivad ja edastavad seda. See võib ka juhtuda, et see käib selle alla, et avalikus ruumis viibides võidakse sind ka jäädvustada mõne teise inimese poolt. Et, ja no, Euroopas on see kombeks, et sellisel puhul siis... Sa oled juba ise teinud selle otsuse, et sa oled kitsendanud oma enda erasfääri, minnes avaliku ruumi, mis tõttu seal ei teki sellist konflikti. Konflikt tekiks juhul, kui näiteks, ja seda on olnud eks hästi palju meedias, et kui näiteks mõni isik on oma enda maal või majas viibides ja teda on pildistatud. Et sellisel puhul jah, tekib eraelu riive, ja näiteks, noh, kui tavate seda Google Street Viewd, eks, et siis seal kui need näod on inimestel kõik häguseks tehtud. See on just sel põhjusel, et neid on pildistatud nende enda kodus, nende erasfääris ja tõenäoliselt tuleks neil tegelikult küsida luba, et kas on see okei, et sinu nägu on sinu maja taustal. Siin on jällegi erinevates õigusruumides on, seda tõlgendatakse teatud isikute puhul ära, näiteks kui isik on avaliku elu tegelane, siis mõnes õigusruumis on see eru riive, no sellele vaadatakse natuke läbi sõrmede, aga samal teistes puhul on ikkagi see oluline probleem. Kuidas see Eestis on praktika? Mina ei ole selle kohtupraktika üldiselt kursis, et seda ma ei tea. Ma tean praktikast, et kui sa oled avaliku elu tegelane, siis sa pead lihtsalt olema valmis selleks, et tegelikult avalikusel on õigus teada saada, mida sa teed, kuidas teed, kellega sa teed ja nii edasi. Ja siis on lihtsalt avaliku tegelase nii-öelda definitsioon, et kes see täpsemalt on. Kas sul on praktikas niimoodi olnud, et keegi palub siis näiteks eemaldada mingi lõik, kus on teda filmit näiteks oma kodus või? No mul oli palju, no päris mitu sellist juhtumit, kus on tegelikult on tulnud toimetuse kirjad, et näiteks, et mina olin salvestatud sellisel lõigus, kuskil mingisugus telesaates, palume seda mitte näidata. Ja olid sellised kohtulahendid, vaid nii-öelda organisatsiooni siseselt, on juristide poolt on tulnud nagu see palve, et jah, et tõesti sellel inimesel on õigus tegelikult nagu nõuda seda, et seda võetakse eetrist maha. Meil on olnud täiesti üks saade, mis ei olnud tegelikult nagu produseeritud minu ajal, vaid on mingid nii-öelda varasemadest ERR-i arhiivides, kus me olime sunnitud seda eetrist nii-öelda maha võtma. Aga peame vist tõmbama otsa kokku, et kui kellegi on mingi küsimusi või viimaseid sõnu, mis sai südamele? Ma lihtsalt tahtsin üle korrata seda, et internet on minu arvates hästi vahva leiutis. See on tore ja mitte kellelgi, kes interneti kasutab või läbi interneti raha teenib või levitab seal oma loomingut, ei ole tegelikult soovi kitsendada seda toredat asja. Et see reform, millest käib juttu, on ikkagi reform sellest, kuidas nagu need platformid, kes internetis teenivad meeletuid kasumeid, võiks seda kasumit paremini jagada nende inimestega, kes loovad muusikat, videosid, mingisugused toredaid, vahvaid asju ja kellel õigustatud ootus oma loomingu eest tasu saada juhul,
kui keegi nende loomingut kasutades kasumit teenib, mitte siis, kui nende loomingut kasutatakse lihtsalt era eesmärkidel. Et no, ja ma võib-olla lõpetuseks kutsuks kõiki loojaid, ehk siis nagu muusikaid, artiste, aga ka igasuguseid inimesi ja organisatsioone üles teadlikusele, et teadustada, missugused on õigustega seotud noh, kohustused, aga ka noh, õigused või võimalused nagu neid enda huvides nagu kasutada, et teadlikus tuleb kindlasti kasuks. Mina lihtsalt julgustaks tavalisi inimesi, et ei ole mõtet karta, et tegelikult eraisikuna on sul väga väike tõenäoluses, et sinu vastu on YouTube või keegi teine nagu selles mõttes tunneb huvi, et pigem suured meediaorganisatsioonid need on, kes praegu suures sellises, no neil on praegu selline mõtlemise aeg, et kuidas edasi lähevad nende suhted YouTubega ja teiste sotsiaalvõigustega. Aga ma loodan, küsin luba, et keegi teist pärast ei palu meid nagu otse eetrist teid ära võtta. Loodan, et lubate meile. Kas sinul on ka siin või mingi lõpsoovitus nagu meie inimestele? Mida teha? Ma arvan, et ma nõustun kõige eelpool öelduga ja mul on hea meel, et internet jääb alles, et Euroopa komissionist on kinnitus. Ja suur tänu meie osalejatele ja ma ütlen veel kord, скажу еще раз, что завтра у нас еще есть два обсуждения. Первое из них в 16:30 с темой «Понаехали». Меняемся мы или меняют нас с темой того, что в Нарва стало популярной, здесь много всего случилось, хотели мы, не хотели, и что с нами будет после этого, это первая тема, а вторая тема, кто мы, эстонцы, русские, скандинавы или европейцы, и что с этим делать. Первое обсуждение произойдет на нарском языке, смеси русского, эстонского, как получится, а второе на английском языке, поэтому до встречи завтра и в резидентуре, и в онлайн.